Tikulandireni okondedwa pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timafuna zikubweretserani zokambakamba za wanthu kuno ku Malawi zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mzika ziwiri zimenezi zikuchokera ndithu m'boma la Dowa, kumene ena amanena kuti ndi kuchipinda kwa chipani chija cha Malawi Congress Party. Koma nzika zimenezi zikunenetsa kuti ku Dowa voti ya Chakwera kulibe, chifukwa chakuti kumeneko nduna ziwiri za boma, olemekezeka a Richard Chimwendo Banda komanso olemekezeka a Sam Kawale, akutitu awononga zinthu. A Chakwera akhoza kukhala president wabwinobwino, koma nduna zimenezizi sizikupanga bwino, zikuwononga dziko. Ndiye pachifukwa chimenechi ku Dowa ngati angaonenso voti chaka chino a Chakwera ndi mwayi. Tiye tikhale limodzi kuti timve kuti akuluakulu amenewa akuti bwanji mukucheza kwawo pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo akamaliza, musaiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti nkhani zimenezizi inuyo mukuziona bwanji. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Honorable. Alo. Mwadzuka bwanji? Tadzuka. Abwana, mwadzuka bwa? Ah, tadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Ndikuwezani gogo. Tene mwafika, takulandirani. Dziko liyenda bwanji? Ah, dziko litu mmene nulionera, mmene tukhalire ife anthu, niona kuti dziko lisuluyenda bwino. Kusayenda bwino kwake nkonena kuti chimene anthu akuchiyembekeza si chimene chuchitika. Pali zinthu zingapo zimene zimafunika mwina aziunika ngati government, ngati boma, zoti kuti mdziko muno muli nduna kakuti muli ma department ena, zinthu sizuyenda, zayima. Chifukwa ukalankhula chinthu, chimafunika chinthu chija chizikwaniritsidwa ku mtundu wa Malawiwo. Ndiye kwangokhala ngati kuti muja umati anthu fe tili mbiya, tavundikiridwa, kumangokhala ukatinamiza mabodza. Sizuyenda. Mwakamba za mabodzazo, nayenda kwambiri yambira dzulo, dzana. Chabwino bwana. Koma no zimene apeza, boma la MCP likhoza kugwa, ndipo likugwa. Ndipo amene agwetsa boma la MCP ni nduna zina zimene sizichita bwino. Inuyo mukati boma la MCP siluchita bwino, likugwa, mufuna kutanthauza kuti chani? Tikambeza kuno kwathu kuDowa, ifefe akuDowa. Chabwino. Richard Chimwendo, ngati mukukumbukira, nkhani ili ibwesa soka chikena. Kumbuyoko adabwera, tingotenga kati amayenda ma adabwera kwa atiye Chakhaza. Chabwino. Ah, not adabwera, koma not adakakumana naye kuDowa. Chabwino. Kumene kuja adakabwetsa funo zonena kuti apeka mayina onjezera a subsidy amene akhala ngati athandize anthu ena. Ndipo adakakamiza kuti kumadera kuja anthu alembeswa mayina aja. Chabwino. Zinthu zida sadapanga nazilangizayi, anapanga okha mafumu, magulupu ndi masinyo. Kodi mphamvu imene neyo kuti adayitenga kuti iwo mafumu, masinyo, ngakhale matiye adayitenga kuti? Kuboma, Richard Chimwendo namadanena zimenezi, adakumana ndi mafumu kuDowa. Kudowa. Kuwauza kuti boma lonjeza zinthu ziti zimenezi. Chabwino. Kuchoka nthawi imeneyo mpaka pano, palibe chimene chochitikalo chimodzi. Chabwino. Ndifanana kuti boma la MCP lipa chiopsezo loti likugwa, koma wogwetsa wake ndiye kuti ndi Richard Chimwendo ndi nduna ya za ulimi Sam Kawale. Anthu amenewo achipanga zinthu zodzikonda, ayika zinthu m'matumba mwawo, ndi amene adya nawonso ena sawaunike anthu achakuti awapanga mistake. Nayenda malo anga apo amene akambabe zinthu zimodzimodzi zona kuti anthu awa sawapanga bwino mboma. Ndi ena amene adya nawo ena awayika kumbuyo magazi momwe adapita poyera nkuwauza kuti, "Guys, simuchita bwino izi, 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 izi." Ndipo chokhala apanga chija chonamiza mafumu, chonamiza anthu kumadera, anthu amene adanamiza ni Dowatu. Tsono Dowa kuli mavuto ake ambiri. Adanamiza kuti apatsa subsidy wonjezera, mpaka pano olo munthu umodzi sanapangepo. Tinene kuti pamene pali zero pamenepa. Ayi, timanena kuti nanga sadatana mafumu, masinyo, matiyeye, mukuti ngakhale magulupu nkupita ngakhale kuDowa uko. Watapita kuDowa, chimene adakamanga nchonena kuti anthu athandizidwe kumamidzi, poona kuti anthu subsidy sadalandire anthu kumamidziko. Ndiye chimene chichidakomera anthu kuti mwina akhoza ndipo midzi ngakhale ndi mudzi umodzi omwe wina anthu abulandirako, wena adayenda kumbuyo anthu awiri, wena mmodzi, wena osakhala olandira, osalandirako, lulandirako komwe. Ndiye chimenecho chidawakhudza ngati mafumu, popeza chinthuchi chikuyimira ku mafumu kwa anthuwo, kuti anthu akhoza kufa ndi njala chaka chimene chikubwera. Nchifukwa chache atakhala basa adanena kuti mayina aja aonjezera. So ife timaganiza kuti mwina aganizira. Kodi ndinene kuti boma limeneli, iwo anthu nawo a Richard Chimwendo Banda ka a Sam Kawalewo aluganizira zotani? Adzikonda, adzikonda, Adzikonda. Adzikonda kwambiri. Tikabwera pa chilungamo ndiye kuti Adzikonda. akudzikonda. Adzikonda. Iwo amene akhala kuti aganizira anthu, chifukwa khala ndi ana amapasa, munthu umagona changada kuti Ndipo ine aliyense ayamweko. ndikutsimikizirani, anthu omwe sanayendamo, kulibe support ya MCP. Ngakhale kuDowa kuno kulibe support ya MCP pano. Pango MCP yafika pa uchitsiru. Ine ndimafuna nkuuzeni Yafika pa chonchi. uchitsiru. Chimene adalonjezacho akapanda kuchikwaniritsa, adziwa kuti chinthucho chidadutsa ku mafumu, ndipo anthu pano adwike kuti akhoza kulandira mayina aja kuti akhoza kugula fetereza nathandizika. Kodi panopa chimanga chilufula, panopa chimanga chilupira, kodi amene chufula chonchi, kodi fetereza adzatha liti? Anga alandira liti? Kodi ndinena kuti zinthuzi adangwanamiza Bora anthu. Ndobwera ukauza anthu zimene. Eh, zinali bwino. Akangosiya chifukwa pamaleka mikwiyo m'mitima mwa anthu, chifukwa anthu ambiri Ayi, dowa yonse adayinamiza. M'bale wanga, ndimatini tene, ndimatini tene, chinthu china tikamachita, tizikhala ndi masomphenya, tiziona chapatsogolo, ngakhale kumene kumbuyo kumene tikuchokera, chifukwa situyang'ana kutsogolo kuli zinthu zina zimene zooneka kuti anthu amenewa amene sakuaganiza mani kuja adzawafuna. Ndipo chaka chino aona kuti zichita. Adzawafuna. Ndipo sawavotera. Ayi, Alikusindika anthu, kulibe voto yachakwera, kulibe. Ayi. Anthu ali Uvota akavota, nanga sakasaka munthu amene amufuna. Kudera lawolo. Eh, akasaka munthu amene amufuna. Kudera lawolo ngati MP Kodi akasaka, koma boma siluyenda bwino. President payekha tokhala munthu wabwino, koma anduna ziwiri izi ndiye zaononga dziko. Richard Chimwendo, Samungawale, anyamata awa aononga dziko la Malawi. Fana amene alamula Chakwera ulibe mphamvu anyamata amene. A Richard Chimwendo Banda, tikaona amene mmene amaonekera ndi wise man eti. Zabodza. Sikuti Mbala zimene zicha. He's not a learned one. He's a learned one, eti? Mbala zimene. Ndi amene azichita zinthu ngati iwowo mtundu wa Malawi azipa nawo chifundo nkumaganizira. Kodi subsidy chulukanikitsani chani? Anthu aja. Alukatenga mega farm ija, fertilizer pambirimbiri umampatsa munthu, aulephera kuthandiza anthu pa iwo okhaokha, chiuchitika ni chani? Kapena kuti fertilizer alibe? Apapo akatenga fertilizer wa subsidy kwawo, kazadza mafupi matali angati kumene kwapititsa kumene kwawo. Ah, msatero. Tukamba pano za kubowe, sikunabweso kakhe fertilizer ni imodzi yemwe chokera nthawi imene abwerayo kubowe. Tukamba pano. Ayi, ayi, ayi. Eh, zasiyasi, tikulibe fertilizer. Nesene ndadzamva kuti fertilizer mati wabwera. Sana bwera, nalibodza limene lija, nalibodza limene. Oh. Koma Chimwendo ndi Samukawale kwawo kwapanga supply muno bwino, chonse chutheka. Ayi. Ndiye koma dziko lino ngati liwonongeke, awononga na matame. Ine ndimati nitsindike nena kuti MCP chipata siku lowaso mboma, awononga anthu yawa. Ndimati tsindike unena kuti tikupita ku makampeni, nkhani iliyonse adzagwira makampeni, ndi anthu akuyiwala kuti zitsiru zimene azoona kuti nzitsiru pano adzakhala anthu ofunikira. Ndiye ngati saganizira, muganiza kuti mmene adanamizira mafumu, muganiza kuti chichitikeni chani ku mafumu mmene kapena ku anthu amene adalemba mayina acho, kungonamiza anthu, kuwanyata phula m'maso, wanyata salu m'maso, ngati anthuwo muona kuti anthu ozelezeka. Ngati ozelezeka. Ngati ozelezeka. Adaona Ah, ngati chonamiza chawo. Yayi, lero simawa. Iwo ndalama atenga maroma mwawo. Ayi, lero Amathandiza lero anthu. lero lisimawa. Palizero pamenepo. Lero lisimawa. Palizero pamenepo. Tiye tizikhala na anthu okondana. MCP ituleka chibada yokugwa. Ah, Ineyo masomphenya anga nambona choncho, ah, chifukwa enda mala ambiri amene nkhani zake zikukhala ziti zimene zizi. Ayi, ine mati ntene MCP kugwa mmene munenera kugwa izozo, ngati wotsasamala Zichitika. Ah, zichitika ndithu. Zichitika. Zichitika Zichitika. ndithu. Ah, zichitika. Zichitika. Ah, zichitika. Izozo ndi Chifukwa ngati dowa dowayo ndiyikhumudwitsa. Dowa ayikhumudwitsa. Ayikhumudwitsa. Ndiwo amene akuti ani kuchipinda kwawo, ndiye munthu akhumudwitsa kuchipinda kwawo, akakhala busy kumwera kwa anthu akusangalala kutani, nkhani zake nokhala zimenezi, anthu agiza chani? Ah, ndipo manjalende tenene manjalende mwamucha mucha unadzalembera vanthu. Ayi, Vanthu vanthu azuza vanthu, azuza vanthu. onjezera. Anthu Anthu odandaula, onjezera aja kuti chani, mpaka pano mtukula manjalende pakhomo, mtukula mtukula pakhomo pakhomo. ah, mtukula pakhomo. Sangalandire mpaka pano. Anthu awazuza, boma la ili lazuza vanthu. Tine kuti mtukula pakhomoyo manjalende me olandira kuti anthu Sinodziwa. odangubwera udzalemba, tikupatseni makadi, mpaka pano anthu aja akungokhala, anthu mazunzika, anthu akugona ndi njala kuno kumamidzi. Inde chimanga nicho chinabwera mucha, chinabwera mucha, kodi munthu Koma mmodzi pamudzi, nanga munthu mudzi, mmodzi, thumba limodzi, thumba limodzi, anthu athandizana motani kodi? Anthu ife chabwino lero Afrika madya, koma anthu alena asaujawa tiyeda aveni Kodi chifundo. pamudzi Kuti akhala bwanji kodi? Akhala bwanji anthu? Anthu pano akudya. Richard Chimwendo, Richard Chimwendo ndi Samukawale na amene aononga dziko linoli. Anthu amene wawa kutenga uzafikira kuti asinthe president atokhala bwino payekha, koma magazi awa aononga dziko. Asamale ngati angaonenso voto ya MCP yakuchoka kudowa ulendo uno.